Kamu mungkin sering dengar suara kucing mendengkur saat mereka merasa nyaman. Tapi tahukah kamu, suara dengkuran kucing ternyata punya efek penyembuhan? Penelitian menunjukkan frekuensi dengkuran kucing antara 25 hingga 150 Hz bisa membantu penyembuhan otot, meredakan stres, bahkan mempercepat pemulihan tulang. Bukan cuma untuk mereka sendiri, tapi juga buat manusia di sekitarnya. Itu sebabnya orang yang punya kucing sering merasa lebih tenang. Karena ternyata kucing bukan cuma teman peluk saat galau, tapi juga penyembuh kecil berbulu yang kamu nggak sadar kamu butuhkan.